Lamsogo haino hai ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Phadi hwnkhe chwng tini Elembak Kwtharni kokthaino khna laianw. Tinini Elembak Kwtharni kokthai wngkha Obadiah chapter 1 verse 15, 16. Tamni hwnba Subraiyung bebak dopharokno buj thumna sal sampha kha. Nwng buino khlaima haino, nwngbo abo hai khlaijaknai. Nini samung khlai twi'-no abo nini bokhorok saka klai phinai. Nwng ani hathai kwtharo phegwi nungma hai, nono kitingwi tongnai dopharokbo ma nungnai. Borok nungwi ma monoknai tei abo swk kwkhano borok uaisa phano mabo ma nung ya kho. Kaitorni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chwng jotoni saka-o Kaitor kwtal khe hamari khlai thung.